ngagawuleza mamela lamntana umithi mfo ndiyakuxelela uyisa kamazi phofu ndiyakuhlebela ndimkhanuke gqithi mfo izinto zenzeka enye into ndiyazazi jo imfundiso zobomi mfo solemba ndiyazazi jo indaba zabantu udayamba inqili fika endlini ityixuzula gqithi fika isituka ifole namanqindi utyala bomlahlisa ifayile ayikho into endiyoyika njengorhwalala kwemini ithe ayikho into endiyoyika njengorhwalala kwemini emini kumnandi josh emini kenza izinto emini kuphila kahle emini uyayibona njengoba emini abantu basithandela ukuhlwa ngenxa yejiki ibheda zondlula zombetheka ibhatya abafetha balala endlini abanye bancibeka ityasi bogquma i-bread knife omakhishini kukusasa sivusa ngumphambi usipho nosma abasaphili abanye bahlele eqaleni ngenxa kazuba notiki soloko besebenza nzima kodwa ubomi abutshintshi soloko ikati lele siko yombathi ibhayi emhlophe qonqo ayikho into endiyoyika njengorhwalala kwemini ithe ayikho into endiyoyika njengorhwalala kwemini emini kumnandi josh emini ziyenzeka izinto emini kuphila kahle emini uyayibona njengoba emini tell me God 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 tell me